Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Februari 2025, bicí baror hóborot istikbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar ar bicí hóboror surkí ókkol. Ramzan mácor age age Maungdaw townot larácir gorá Rohingya ókkolore Mog bagiye nizor Rekho ar farat mazé zaiyóre tákibolla hókum diyé. Maungdawr uttore Buracida farattu Mog bagiye tin zon Rohingyare dóri loi zaiyóre bon gorí rakkíle hítarar mora añddi ókkol lot faiyé. Aikká for Rohingya ókkole hána ar racon nofádde 2 mac luti óiye. Boidecór hóboror surkí. Gazzattu aró sair zon eri dibolla Israil ar Hamas loiyóre razinama óiye. Hóboror húlasa. Maungdaw townot atongmadi Mog bagi ar militari kaunsil dormiyanot mazé lorai óiyore townot mazé Rohingya ókkol accíl de hítarare atongmadi Mog bagiye 5 lombor Nemerer sorkar dabilor kemot mazé rakkíl de híyan zana giyé. Larácir gorá Rohingya ókkol híinore yar age nizor Rekho ar farat mazé zaiyóre tákito nodil. Ehón Ramzan mácor age age Februari mácor 25 tarík lóti Mog bagiye nizor górot mazé zaiyóre tákibolla hókum diyé. Maungdaw townot mazé foóila bar 100 gór foijjonto sorkar dabilor kemottu nizor górot mazé wafes zaibolla Mog bagiye hókum diyé. Ato hañsor fara ókkolottu loi zaiyóre rakkíle hítarare yó aste aste zar górot taré zaiyóre tákito dibo hoiyé. Maungdaw townot 10,000or uore Rohingya ókkol accíl de, kintu 2,000 hañsahañsi Rohingya baki accíl de híyan zana giyé. Maungdaw townot mazé kessú Rohingyar gór ókkol furat di félaiyé, ar kessú gór ókkol baki asé de híinottu mal saman ókkol, kimoti jinis ókkol, motor saikel, goru, sóol, moóic, sóil ogaira, héndilla aró oinno oinno sisbis ókkol atongmadi Mog ar Hindu ókkole miliyóre lutfat ar suri dhahati goríyore luksán gorí félaiyé de híyan zana giyé. Arkan Maungdawr uttoror elakat mazé asé de Buracida farattu atongmadi Mog bagiye honó kisimor hosúri sára yar 2 mac age bon gorí rakkíle Rohingyar fuain tin zonor matár tual ar añddi ókkol Februari mácor 25 taríkor din mongolbare faiyé buli decítta manúic ókkole ar bicí mazé hoiyé de híyan zana giyé. Mog bagiye mari félaiyé de hítar óiye de Muhammad Foyaz, bafor nam óiye de Cómcu, 17 bosór boóc, arek zon óiye de Muhammad Yasin, bafor nam óiye de Acót Ali, 15 bosór boóc, arek zon óiye de Jani Alom, bafor nam óiye de Abu Ahammod, 15 bosór boóc. E gura gura fuain unore 2024 son Disembor mácor 17 taríkor din Buracida farar fosíme asé de Umbarizat mazé mas saitó giyé de héçe atongmadi Mog bagir fous ókkole lot faiyóre hítarare híyantu dóri loi zaiyóre bon gorí dil de híyan zana giyé. Zalem Mog bagi ókkole dóri loi zai baade lóti insánore insáne zulum nogoré de héndilla zulum ókkol goríyore mari félai baade oinno zagat mazé loi zaiyóre meçir bútore garai félaiyé. Héçe Rohingya ókkole lot faiyé de híyan zana giyé. Mog bagir fouse bon goríyore loi giyói buli hóbor fai baade tar foddin ítarar gór guci ókkol Mog bagir gáñthit mazé zaiyóre fusár goijjé bar Mog bagir zimmadar ekzone hoiyé de, ítarare añárar fouse bon no goró buli hoiyóre juab diyóre duñra diyé de híyan zana giyé. Arkan Aikaf townot mazé Rohingya ókkol IDP kemot mazé asé de hítara duniyair hánar entezamor tonzim WFP r torfóttu hána ar racon nofadde 2 mac luti óiye. Aikafor Baluhali, Sakeprang, Bodufa, Untongji, Untongce, aró oinno oinno zaga ókkolor mazé ar kem ókkolot Januari mac lótiyóre hána fina ar racon loiyóre duk fadde híyan zana giyé. Duniyair hánar entezamor tonzim WFP ye racon dileyo ehón racon bon gorí félaiyé de hétolla Rohingya ókkol hána fina loiyóre beci duk fadde híyan zana giyé. IDP kemot mazé ar refuji banaiyóre raikké de Rohingya ókkol baár mikká zaiyóre ham horos gorí yó hái no farer. Ehón racon ó bon gorí félaiye. Hítarattú ehón hána fina loiyóre beci dukkót asé buli IDP kemor rifuzi ókkole beci perecanir sáñte hoiyé dé híyan ó zanagiye. Arkanor wotoni koumor Rohingya ókkolore nizor góror mazé táito no de dé no de, kemot dani endilla zulum ottacár gorédde iín duniyair maincóttu bon gorónnan beci zorurot óiye buli Arkanor Rohingya ókkole perecanir sáñte hoiyé dé híyan ó zanagiye. Arkanor zalem militari kounsí ókkole Rohingya ókkolore zulum goitté goitté Arkanottú bec adá-adi manúic oinno decór mazé niyalai di félaiye. Baki asé dé Rohingya híinore yó ehón zalem Mog bagi ókkole zulum gorónor zoriya nizor wotoni zagar mazé tái no faredde hétolla beci ocánti lager buli Arkanottú Rohingya ókkole perecanir sáñte ar viconor mazé hoiyé dé híyan ó zanagiye. Boidecór hóbor. Israilor ziyólhanat mazé Folostini ókkol bon gorí raikké dé héntu goto háftat mazé 530 zon eri diyé dé híyan ó zanagiye. Israil ar Hamasor dormiyanot mazé larái óiye dé thaimot lótiyóre Israile Gazare gíri rakí maiyafuain ar gurafuain ókkol bon gorí raikké dé híinor ogona fuain ói giyé dé hétolla hítarare eri dibolla Hamas ar Israil loiyóre razinama óiye dé híyan ó zanagiye. Gaza sorot mazé thánda beci foronor zoriya só zon Folostini gurafuain mori giyé dé híyanot mazé koumi somagaye ocánti óiyore koumi somagar hotá hoibar uzir Estefani Dujarike Gazar mazé bacá bani táke dé hítarare sáni dibar ejazot dibolla Israilore hoiyé dé híyan ó zanagiye. Gazar mazé Israile larái gorí 48,348 zon Folostini mari félaiye. Aró 111,761 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan ó zanagiye. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar vicon sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.